บ่าสุสัยพวกเราเนี่ยบ่านี้สิเลิกดำรงสําหรับយើងក្នុងធម្មវិធីពីរសម្រាប់ឆ្នាំទី2ពូឆ្នាំទី1យើងបានជួបគ្នាទេបាទហើយជួបគ្រូម៉ោងនេះគឺគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាពលរដ្ឋវិជ្ជាសម្រាប់ឆ្នាំទី2បាទចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅឆ្នាំទី2នេះយើងរៀនតែ3មេរៀនទេសម្រាប់ឆ្នាំទី2ណាគឺច្បាប់តុលាការហ្នឹងឯងទី1និយាយច្បាប់រួម បាទអញ្ចឹងម៉ោងដំបូងដែលលោកគ្រូនឹងយកមកបង្ហាញទៅលើមុខវិជ្ជាពលរដ្ឋវិជ្ជាគឺយើងធ្វើការសិក្សាទៅលើមេរៀនទី4បាទដែលចំណងជើងរបស់វាមានចំណងថាច្បាប់តុលាការបាទហើយចោះតុលាការទី10នេះនៅក្នុងមេរៀននេះយើងមាន4ម៉ោងសម្រាប់យើងរៀនអញ្ចឹងសម្រាប់ម៉ោងទី1នេះគ្រូនឹងកាត់យកតែចំណុច 1 ចំនួន មកធ្វើការបំរៀននឹងតេតតទៅនឹងច្បាប់តុលាការបាទតោះនេះបងប្អូនបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនច្បាប់តុលាការចំណុចទី1វត្ថុបំណងបាទមើលបងប្អូនណាម្នាក់ជួយអានវត្ថុបំណងទីមើលបាទជួយបងប្អូនបាទល្អណាស់គឺចុះណាបាទអញ្ចឹងយើងឲ្យវិញវត្ថុបំណង នៅក្នុងមេរៀនច្បាប់តុលាការនេះវត្ថុបំណងនៃមេរៀនក្រោយសិក្សាចប់មេរៀននេះទី 1 ប្រាប់បានពីអត្តន័យនៃច្បាប់បាទគោលបំណងនៃការបង្កើតច្បាប់និងប្រភេទផ្សេងៗនៃច្បាប់ទី 2 កំណត់បានពីសាលាជំនុំជម្រះក្តីនិងសមត្ថកិច្ចជំនុំជម្រះបទល្មើសបាទបងប្អូនចូលប្រឹកបងប្អូនមើលអត់ បាទបើប្រកបមើលគឺតេតតងនឹងតុលាការបាទទី3គឺបណ្ដុះស្មារតីឲ្យចេះគោរពបាទច្បាប់នានារបស់ប្រទេសជាតិយើងបាទគោរពទៅរងឯងបាទគោរពគោរពដែរណារងឯងហ្នឹងបាទយើងបន្តទៅទៀតបាទចំណុចដំបូងដែលយើងត្រូវធ្វើការស្វែងយល់ទៅលើច្បាប់តុលាការគឺយើងនិយាយអំពីច្បាប់របស់ប្រទេសយើង របស់ទីកម្ពុជាយើងបាទហើយចំណុចទី1ដែលយើងនឹងនិយាយគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រវត្តិរបស់ប្រព័ន្ធតុលាការកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នបាទតុលាការកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺកន្លងមកគឺមានប្រវត្តិណាហើយការអនុវត្តច្បាប់របស់តុលាការពីមួយចំនួនទៅមួយចំនួនគឺវាអត់ដូចគ្នាទេគឺវាប្រែប្រួលទៅតាមសម័យកាលនិងរបៀបរបបរបស់សង្គម បាទគេបង្កើតច្បាប់គឺសម្រាប់គ្រប់គ្រងសង្គមវិញអង្គការគ្រប់គ្រងរបស់សង្គមបាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រព័ន្ធរបស់ប្រព័ន្ធតុលាការបច្ចុប្បន្នចំណុចទី 1 ថាមុនឆ្នាំ1975ហ្នឹងបាទប្រព័ន្ធតុលាការទាំងមូលត្រូវបានពឹងផ្អែកទៅតាមច្បាប់តុលាការរបស់ប្រទេសបារាំងអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថាកន្លងមកយើងទទួលរងអាណានិគមអញ្ចឹង អឺនេះសម័យនោះនៅឆ្នាំ75គឺយើងបាទអនុវត្តទៅតាមប្រព័ន្ធច្បាប់បាទតុលាការរបស់បារាំងហ្នឹងឯងបាទរហូតដល់ឆ្នាំ1975ដល់ឆ្នាំ1979បាទប្រព័ន្ធតុលាការត្រូវបានបាទគេចោលអញ្ចឹងអនុវត្តដែលយើងយកទៅអនុវត្តតាមបារាំងពីមុនហ្នឹងគឺរហូតដល់ឆ្នាំ 75ក្រោយឆ្នាំ55មកគឺត្រូវបានគេចោលគេលែងអនុវត្តតាមនោះឯងបាទចំណុចទី3ពីឆ្នាំ1975ដល់1985បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងនៅក្នុងឆ្នាំនេះតុលាការបើយើងនិយាយអំពីប្រព័ន្ធតុលាការគឺមានតែប្រព័ន្ធតុលាការថ្នាក់ខេត្តទេនឹងក្រុងតែប៉ុណ្ណឹងណាអត់ដល់ ពូលអីទេមានតែប៉ុណ្ណឹងនៅឆ្នាំ79ដល់85អឺដែលឡែកការកាត់ក្តីរបស់តុលាការទាំងនោះមិនត្រូវបានបញ្ជូនឲ្យក្រសួងយុទ្ធភពពិនិត្យទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានរឿងក្តីក្តាមហ្នឹងគឺតុលាការខេត្តក្រុងកាត់ហើយចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយអត់មានបញ្ជូនទៅដល់ក្រសួងណាសម្រាប់ត្រួតពិនិត្យទេអញ្ចឹងខុសត្រូវទៅហ្នឹងហើយបាទបាទតទៅទៀត ទោះជាវិញគេបញ្ជូនបណ្ដឹងទាំងនេះមិញ
Dương bạn thì dễ thà cả các đấy mình trong tay khai công này hãy làm mình bị chun tôi đó là xuống cho được thôi đi tôi được với rồi xong bà ca các đấy mình bạn hà bài nào muối bị bằng đó nít cứ từ bà mình chun ao được công tác xa rồi đây chỉ ông ca cầm pu bị đập toàn chứ mà nhà mặt trâu từ cái này làm xây thế hoặc từ cái xuống cho được thôi thế cứ bình chung to đó ông ca cầm pu lần đó mà bà công một xa đó miền sơn ông nai cắt tô nâng bị đập sẽ cái đây sống lại trong bao thằng là cá công một xa đi và đã tô được đi chia tham ăn mui của tôi ca to vào xem xe là sẽ to và nâng ca cắt đây còn lại và chứ bởi vì mình là tập kiếp rồi có ca nặng đây dương tích hàm với ông nguyên dương tích thô đấy dương tiện tôn bà tàm này đấy bình chun bà cứ bình chun bà lịch khách là trực tiếp bằng đâm đi đấy từ đó ông ca cũng vui lên đó và làm với tiên tiêu đồng dương tích thô bà tàu thời tiết đến chân năm một con một vô đời bài sạc ràng tôi là ca cũng vui tôi bằng ca lớn làm với tôi không trời dùng luôn công quạt xa thô một nơi cứ nơi sao mai ông ta và hai sao mai ông ta và sao mai ông ta khi ai nhìn thấy ba năm mấy thì hai ông ta chưa ở nhà thô và nó xóm đây ông cao hạt bị chìa nên chỉ có bạn ông ta châu vào sáng mai và chân đây cho nam mà con vừa được phải tập trắng từ là cả cùng vũ từ ban ông cao lá đau đau bây giờ tôi còn tới được và chuẩn bút câu một dạng thô một nơi nơi sao mai ông ta và tôi thấy tiết phổ bộ của bộ phòng tà ca ở đây nếu chúng ta có phòng của tà ca sắp đi phổ phòng cho bác tà ca còn miếng phòng lạc lâu bằng hai mươi tràn tiền và chẳng nói sáng như và cho bác tà ca như khi mình cảm thấy bù và sở lao và sở lao thô ba bằng ca lá ta một con tà ca ai miếng đồn đẹp đồn kia từ mình một bệnh thế này và chẳng nơi cao ông sẽ làm thó miền tà la ca bây tiết là miền tà la ca nhận đồng như bà làm là nhạc chất sân đấy bà chân tà la ca để chốt tiết tốt ông sẽ làm thó miền thì mũi tà la ca khét được khét dưới miền này một đấy bà thì bị cống và khét cắt cái đấy tới vì trong dây thà cái đấy cái đám vì dương kích thà vì ông chưa được thó dương như là tập hiếp dương ai thua biết bằng đăng bằng to tới cống bà công dân kích tha kia mình miên đi tha dân tự thô thì mặc dân kích những ai cho nó sẽ là thô đẹp đó bà sẽ là thô đấy vì tôi bị đăng một tôi bị kéo tờ đây lấy tôi là ca cầm cú bà chia tôi là ca mới để rôm chèm đọc sai rương chồng rau bà rương nhồng rau để tà la ca thân hạng trong trong phương tựa tôn bằng mạch tại sách và phía kia đừng xong càng mình ai tự thù cho bán cứ ai đã phía mình đang tựa đo tà la ca còn phùn và nơi càng một chi dẫn như tà la ca mới tiết đây chỉ nhận rạp rồ đọc sài rô ca đừng lúc bạc dù thị chấn bởi chỉ rương bỏ dù thị tà la ca khai trong tốn như mình ai thù ca đọc sài bán đi chân miên tà la ca mới biết là đọc sài bán cư tà la ca dù thị xâm rạp bà đọc sài rô bà ca rồng lục bắp này dù thị bà ta tiết chú bác miên ông này lưu của cô đến ỏ bà nhìn thấy là chú bác cư ông này mà chú bác cư miên lưu của cô và chân và chia của robot được on nơi đại đô nơi trong sầm công chiến núi tôi đã miền sân và miền rừng hiếp và pro thì ca đô nơi spa hiếp kia và nơi chúng cô một chút bạc mà đi chút bạc cái chai chân đó bây giờ thế thì ca đô nơi như việc bảo việc sai từ lớn và người ta chỉ một hiếp như đào và chân chút bạc cái chai nào robot được on miền miền sân spa kia như giới thiệu mà việc này nên nơi chúng tôi một chút bạc còn ta là phải hàng cao cho bác bạn là sai từ lớn và sai từ lớn là tập hiệp từ lớn chỉ một hiệp bao giờ chắc rõ ca sẽ là chất cổ bị thiền
Group sẽ cam học hiếp, rồi bỏ rộp thay báo. Trời cho lớn mũ thang đi cho bác trên đây. Chẳng nhưng mà mình dễ hết ha. Ở cái đó ý, Group sẽ cam học hiếp, rồi bỏ rộp thay báo lắm. Thưa tư, trời cho lớn mũ thang đấy, để cho bác. Nhưng cho bác dùng hắn đó. Chẳng hãy cả là dân gặp rất lớn mơ hư gặp tươi bị bác. Nâng mà ta là dân miên, miên tục. Và dân tiện tôi đừng cho bác cho chúng tôi tình phì. Nhưng mà mình chỉ dùng đồ muối. Nhưng mà tôi luôn còn hết kịch mà tình. Nhưng dù thật ta ở vầy tới cho bác. Và chân bà con vào phê phì thì sẽ bác cần mới. Ở vầy tới chỉ cho bác. Và học cường. Chân bác lại cho bác thế. Cho bác ở vầy tới chỉ cho bác mới bỏ được. Sẵn phò và ổn xoay mới ở vầy tây chụp bạc bà ổn bà miền bố này anh còn thay bán đi chụp bạc bà ổn cùn bà chắc tiện tâm là chụp bạc như mơ được ổn đi như mơ đi vô một đầy chụp bạc cứ chia bình nhạc đàn miền thiết tiên tố tâm trời sầm ra ôi phô rốt cửu rụt chắc như thời trang đó. Chúng ta chia bình nhát là mình thiết tiên tốt trầm trời. Xong ra có chia bình nhát cứu rồi. Chẳng không trong cạnh đây là mũi để dương cư chúng ta mình trầm trời dương thầm ấy. Và dương miên giờ đây thích con cá to quá. Còn tái dương to quá ở mình ở xong xô. Chúng ta dương mũi chúng ta. Và có tiết chúng ta xong ra ăn được bọt. Và chẳng kia chúng ta kia bằng cao chúng ta là cứ xong ra mọi người ngọt nhé. Ăn ở bọn chứ bác ấy xâm rạp cà phía sốc của màu phía bọn bọn dễ chuẩn chẳng cái sốc của bọn chìa bộ rõ nó cứ sai lời cho bác còn tay dương luôn ấy cứ bà có thể chê đã xa sốc của màu phía bọn anh vào mình bên ăn tầm nhìn cho bác vừa với mũi đấy ở miền ca bị trả nà đi vì ai ở dương miền miền bị sở lấy được rồi ai ở dương không bác tầm nhìn. Và bản thân tiết chắc bác mê dịch công như mùi lùi mùi ai miền kiếp xây như thế tam giả khiếp chạy xảy ra bỏ sẵn cùng nhớ lại là chân sẵn cùng chết rưu gặp tên chết mùi mùi cho bác ở đâu như thế cho bác dưới ở bà tên dưới bác bạc mạch tới tám và từ tám khiếp chạy xảy ra bỏ sẵn cùng bà tên hết cái bằng cá đá từ tám chắc bác từ tám khiếp chạy xảy ra bỏ sẵn cùng như thế này. Cái thái bởi tên chiếc miền đồng nghiệp điểm đời đó cứ ở sáy lừa cho bác. Cho bác xâm rạp cục cổ cả phía sân sở đầy thiếp của bộ cổ ở miền thiếp bò đẹp bộ khó nâng tục tu và nâng tục tu của bộ ấy mà lúc nâng ra sở đầy thiếp bò bộ cổ qua thành viên trình hiệp chẳng cho bác thì miền đầy nằm đọc bảo viết khi bằng cách lá xâm rạp hỏi một đôi vừa rồi xâm rạp cả phía sợ nó bỏ mình lên nè còn tác là sao bà dưng pra sức bà dưng chẳng biết vì nó phải phát bố đào sức nhận thật tế mình chắc cả hai phát bố đào sức nhận thật tế vì nó hóa dưng mắt dưng sợ cho bác đấy mà cứ ở sợ tế cứ được một chút bác bài phục quốc nhưng pra sức nhận thật tế nó phải phát bố đó rồi nhận thật tế nó đồng lộn sức nhận thật tế mình chắc mình không phát bố vậy. Và chân chất bác chỉ ca là quốc rất sẽ lấy phía bỏ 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 cổ bỏ bỏ khăn nông dùng cổ. Và chân cái thái chất bác chỉ ca là quốc rất sẽ lấy phía mà không ai nào được tên nhé. Và bỏ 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 cổ bỏ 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 cổ. Chân chất bác đang như dùng khán dùng ra bỏ cổ. Còn tay bỏ cổ lắm bỏ mình dùng vì chất bác thế nhưng anh ta sẽ lấy phía bỏ chứa nữa lực bị cho bác, lực bị đàn mà bị cho bác. Vì điều hai, sau đây tiếp vào dưới ai còn nào là dương miến, miền tốt để sai dương của rất khó và khó cho bạn. Và chia bằng tỏ, chân sau đó của mình mua là hai đại kê, chúng tôi sau đó của mình cho bác cứ chia sầm non vì này, chia sầm non vì này khó, chia bọt về nhạt khó, rứ ai hai tháng. Chia một số bài xong ra biệt xa ca phía xong vào tập tiếp
và xong để sốc một cô xa thiệt nát nâng xoay đâu sốc thêm một cô xong rạp một vùng nụt và ít thì mình dùng đây cho bạn và cho bác chia sẻ một mình đấy phó chia bọc vào nhà phó ai hay tha chi một số bài xong rạp để xa cà phê xong rạp tiếp xong để sốc một cô xong để sốc xa thiệt nát nâng xoay đâu sốc và sốc thêm một cô xong rạp xong cùng nụt và mít cứ và cứ chỉ bảo chân xu thật ta kê bà chẳng nói gì bấy xu thật ta kê một cái cho bác là ông cô một lo một lời và chân đi bấy cô một lo một cái một cái cho bác còn là đến với kia một cái cho bác là bà không cô một lo ấy nó còn lại đến hai xoay máu biết ấy xoay không cô đi tước gặp văn hà đấy còn nào đi gì cứ dừng điên ngọc nến và mất ổn và ồ đấy chân dương bơ mà đây là ổn điểm chân kia bằng ca cho bác lắm không cô ổn nọ chân đòi xa dùng cung không minh cho bác nâng khai chia dùng cung ạ nà thật bật tài chân đấy chân dùng cung không minh cho bác nâng khai chia dùng cung ạ xa để sợ và dùng cung không minh cho bác cứ khai chia dùng cung khoa dùng đạp nọ bà khoa lùng nâng bà khoa phép đi chậm ra nâng chưa sử dụng bảy bạc à nâng cái bò này dài móc xong bà học kia học bà kia mạc viên chân chân sử dụng bà nà thơ bà tay kà nà sử dụng bà nà thơ bà tay kà nà vọt cho bán cứ dù cho bà bà mò nà vọt nà nà kháng nà nâng chân nè nhưng mà nà kháng cứ dù nà chân nè nà sáu cứ dù nà rốn rồi cựu và những thiết tượng sản này đấy vì miền được chỉ sản khá được không phải miền sản khá sản tạo sản tiền phí như mấy miền đồng nai vậy và thiết bao giờ cũng được đôi cái này mà nó miền đồng nai chân sản tạo mà sản khá được không phải vì ai chặt sắt cựu một hết gì bán đôi chỉ cần đan pro hợp men cu phải chỉ là mỏ xi chỉ là hàng miền đồng nai thôi cái bán đấy và tự bán này thì pro ấy thì pro vì nó người khang như kia ấy chân sừng cung đôi khi này sừng cung đôi khi này ca na sừng cung trên môi miền cho áp nhẹ miền lôi nhẹ miền ống nái nhẹ miền bầm sát triệt bàn bầm táo rồi một khà chờ nên trong chỉ chọn kiếm chuẩn con cây một bài là nái co ở miền là nái ai thôi bà này và chân nhẹ đây tuần sáu rung trăm tay và rung trăm thì ca rung cù đôi sạc, bờ sạc là men sạc cưu dân rốt rối thì luôn đời, rốt rối thì sĩ ở hơi và bản chất cà nà không nên cho bác nhìn chân đôi ní, là bây tốt sát ông phơ bây giờ bạn ní tư bộ tình mình muốn tên bộ cao cho bác ở miền lá không cố bộng nò khi ní cho bác hiệp sống cúng và cà kia sơ sơ rầy khi bà chìa bà rốt và ca phi xong rồi xong xa thiệt nè khăn ông cố bồng nò xoay rộng xa thiệt ông cố chung một lúc hay một gió xong cố và trong xong bóng ní cứ chia cố bồng nò này ca bằng cá chứ bạc có nét bồng bồng nò hết và chắc đời xa mình đi bởi dưới mình biên tổng rung không không được dạy về buồn máu chắc hay ní dừng lương cho không dừng lương cho đẹp bằng năm tí do bằng một hàng hay nơi dừng lương cho bằng tiết dừng lương và chụp nên là màu trái đồng bây của ca bằng tỏ và chân không cá nít của ai chân đi và chân đi thì chúng ta cho hình màu trái đấy.